ចម្រើនពរញោមប្រុសស្រីគ្រប់គ្នាអ្នកដេកយប់ព្រះត្រីអ្នកនៅយប់ជ្រើមទៅដេកលក់អឺអាត្មាភាពមិនទាន់សឹងដែរហើយចង់ធ្វើការឡាយនិយាយរឿងមានប្រយោជន៍តិចញោមរឿងខ្លះវាមានសារៈខ្លឹមសារវាមិនវែងឆ្ងាយព្រោះនិយាយញោមបានស្ដាប់ទៅមកចង់និយាយអំពីភាសាខ្មែរយើងនិយាយពីភាសាខ្មែរយើងដែលយើងយកមកប្រើចង់និយាយថាភាសាខ្មែរដែលយើងខ្ចីអំពីបាលីគេហៅថាភាសាកំចៃដែលយើងខ្ចីមកអំពីភាសាបាលីហើយយកមកប្រើជាខ្មែរដល់ពេលយើងប្រើជាខ្មែរទៅវាធ្វើយល់ច្រឡំព្រោះមានការយល់ច្រឡំហើយកាលណាយើងយល់ច្រឡំការគិតរបស់យើងក៏វាខុសតាមនឹងដែរអញ្ចឹងព្រោះធម្មតាអាការយល់របស់មនុស្សវាអាចកើតចេញទៅបានវាតរឆ្លងកាត់ការចាំសិនមិនថាការចាំនឹងតិចឬច្រើនតរតែមានការចាំសិនដូចក្នុងគណៈយើងស្ដាប់គេនិយាយអញ្ចឹងបើយើងមិនមានការចាំសោះការយល់អាចទៅរួចទេវាតោះតែមានការចាំយ៉ាងហើយនោះក៏ចាំនៅប្រយោគឃ្លាដែលគេកំពុងនិយាយនឹងដែរព្រោះសញ្ញាវាមកមុនអញ្ចឹងញោមសញ្ញាវាមកមុនហើយមនសិការចេតសិកវាមកក្រោយតួត្រេះរិះវិនិច្ឆ័យនេះដីអាកត់ថាវាខុសវាត្រូវមានប្រយោជន៍អត់គួរយកឬមិនគួរយកនោះវានឹងមកតាមក្រោយពេលណាដែលយើងនឹងមានការចាំសិនណាដល់ពេលការចាំរបស់យើងវាខុសអាការគិតរបស់យើងក៏វាខុសដែរមានពាក្យខ្មែរដែលយើងគិតខុសខុសដោយពាក្យថាធัวអញ្ចឹងញោមអាត្មានិយាយពាក្យថាធัวមួយមានពេលក្រោយនឹងនិយាយទៀតនិយាយតែមួយសិនបានពាក្យថាធัวអឺសប្ដងៃហ្នឹងដែលយើងចំណាំនិយាយថាអ្នកយល់ធัวអ្នកមានធัวអ្នកពលធัวអ្នកប្រកបដោយធัวញោមដែរលឺទេអ្នកមានធម៌អ្នកពលធម៌អ្នកប្រកបដោយធម៌អ្នកយល់ធម៌កាលណាគេនិយាយភាសាថាធម៌ធម៌នៅក្នុងន័យបែបហ្នឹងគឺសំដៅយកផ្នែកភាសាទាំងអស់យើងមិនអាចទៅចាប់ចំណុចចាប់ទោសថាធម៌មិនពួកធម្មតាធម្មៈធម្មជាតិធម្មោហ្នឹងគឺអវ័យវ័យទាំងពួងអ្នកពលធម៌ហ្នឹងយ៉ាងម៉េចអ្នកមានធម៌មិននិយាយចឹងខុសហើយធម៌ទាំងអក្រក់ទាំងល្អហើយថាមានធម៌ចឹងគេមិនចង់និយាយចឹងទេជុំពេលថាមានធម៌មួយម៉ាត់ក៏ប្រសាពុទ្ធបូលដែរនៅក្នុងមេរៀនរបស់ប្រសាពុទ្ធនៅក្នុងគាថាក្នុងប្រសោខ្លះបងនិយាយថាអ្នកមានធម៌យ៉ាងម៉េចអត់បានបញ្ជាក់ថាធម៌នឹងធម៌អីទេប៉ិនកាលណាតានិយាយពាក្យថាមានធម៌អញ្ចឹងហើយគឺសំដៅយកល្អទាំងអស់ព្រោះចំណែកអក្រក់អក្រក់ទាំងឡាយណាលោកអត់និយាយភាសាបែបហ្នឹងទេតែដល់ពេលយើងយកពាក្យថាធម៌មួយម៉ាត់មកវានិច្ឆ័យបែបកណ្ដាលកណ្ដាលវាកដោបយកទាំងល្អទាំងអាក្រក់អ្វីក៏ដោយនៅលើលោកនឹងហៅថាធម៌របស់អញ្ចឹងពិភពលោកនោះដែលសាងដោយនាមនឹងរូបនឹងនិយាយយ៉ាងខ្លីមកហៅថាធម៌ប៉ិនកណ្ណាគេនិយាយថាមនុស្សមានធម៌បុគ្គលប្រកបដោយធម៌បរិជាប្រកបដោយធម៌បុគ្គលអ្នកពណ៌ធម៌អ្នកយល់ធម៌គឺសំដៅយកផ្នែកល្អឯងអាត្មាថ្ងៃមុនឃើញញោមគាត់ទៅចាប់ចំណុចពាក្យសម្ដីរបស់អ្នកខ្លះដែលគេបាននិយាយថាយើងរស់នៅជាមនុស្សត្រូវប្រកបដោយធម៌អញ្ចឹងវាមិនខុសធម៌អីទេភាសាបែបនោះសូម្បីភាសាពុទ្ធក៏ព្រះអង្គពោលអញ្ចឹងដែរកាលណាគេនិយាយថាមនុស្សត្រូវរស់នៅប្រកបដោយធម៌គេមិនមែនសំដៅយកទាំងល្អទាំងអាក្រក់ទេភាសានឹងវាត្រូវបញ្ជាក់ពីរឿងល្អស្រេចមកក្បួននៃការប្រើភាសាបាលីគឺអញ្ចឹងដល់ពេលយើងយកមកប្រើបែបងំខ្មែរយើងអត់យល់យើងអង្គុយចោតគ្នាថាអីពាក្យធម៌មួយម៉ាត់រួមយកទាំងល្អទាំងអាក្រក់ណាអ្វីគេហៅថាធម៌ស្រឡាញ់ស្អប់ច្នែនឈ្នានិចនិន្ទាធម្មជាតិលើលោកមានរូបអត់រូបត
tự tưng và đòi về lấy cái đó hay là thua mà chỉ vượt từ một cọc đời thua nó vô tăng lo ta có đó có sao chứ mọc liệt tự à thầm à tha miên bê là dương đôi chỉ trụ về về na dương miên chật hạ đôi chỉ on chật sập bồn tự nong là na mùi chẳng về để kia là xe quay cái phò quay nó bị chơi nó mình sơ bị chàn na bị đầy bọc kê hói xoay ở đâu chúng nó trả ghê cho nên để chập vô chúng nó khó thêm một đoạn bởi vì dương miền tâm nô bạp nâng tới quay để kênh dây mới khơi thì chơi là sắp lâu à thầm á con trong dây bị tha thoa nó nhúng ta cả na kênh dây bị tha bục cô bục cô đôi thoa luôn nơi trời miền thoa chỉ vật miền thoa tư rung rương tư bật xa nè bò thoa nè dù thoa chậm này nè này dù trời gọi vì trong này dù nè miền xa miền cổ xa nó luôn miền đây lo miền đây là đất lành cũng cổ chôn ở tây chẳng hết miền cá chế đầm miền bạch nhà bạp a cát khó hỏi nâng trời chẳng miền hệ rệ thoa ao tập bạ thoa chẳng mộc chế mà chế yên bự bạp cứ ghi thầm nào dân trong ngồi thì xa đúng không kì mình dân thầm nào dân tu tư thầm phu nghe tại át ma thlop bà tè khơi thlop khơi quạt nhôm nơi nòng cả lên Facebook nữa mà nẹ group kia đấy thì chỉ đến phụ quạt miền cái đây lụm yên vì miền bốn à cả tệ miền bốn và à cả tệ trong cái mới tiết à cả tệ ti pram mà đang thông những kì lụm đây những vì chan tia cả tệ nâng trong dây thà lụm yên pro sánh à lụm yên pro sánh nâng trong dây thà dương pra ca cọp chất tới đuôi hỏi dương pra ca cọp chất đời dù thà là những chỉ giả sát đa chỉ ảnh đo chỉ xây để dương chân năm tập bên chất bình bốn đó về những loa can để gì sẽ đây được bỏ kê máu cũng được bỏ kê máu bài xài máu à ca cọp chặt bỏ dương virus từ bụng không hiểu đấy ca cọp chặt bỏ dương nó virus từ mụn đó về ca cọp chặt nó virus từ mụn miền đây tha à lầm nâng này chất cẩn đá và miền này à lầm nâng này chất cẩn đá đó nè cứ à thua bệnh chặt nó bị tiêu từ mụn hỏi nè miền sẽ đây bệnh chặt thì hàng đá mà ao ta ca sẽ đáp bỏ ao tập quan sát đáp kề giấy cứ quan miền cao phải quan mình sai para chặt chia gần đá tròn tập nơi bị bây giờ bảo kề hơi do mau bị chà na chòng cắt của các bà bảo quan sát mấy cứ chặt bảo quan nâng bệ đồ bảo quan nâng về bàn ẩn tu từ ta mà cái đây sẽ lành để quan miền hàng đào anh nâng cô chỉ chậm này kêu thằng nào đây nhung có sang phút mấy bằng riêng ở mình đúng miền para ca cọp chặt cái nào sát đáp đi ao mình ao thuyền chẳng đi ông ấy phải chất chia cẩn đà, nông ca sẽ đáp bị thay chất chia cẩn đà, nông ca sẽ đáp bên đây thà dương phần đầu tầm khăn, từ lưỡi bị tầm đây kia nước kia gặp bùng dậy ấy, hồi dương của phải cả kết đòi phải nhạc bọc luôn a ca tới vì khâu bị trời chẳng mất, mình tua bị đằng khâu trời hết trăm, từ lán trăm sáu tam trời mình che, phần mình đủ đại miền chan tia cả tệ nơi hàng đá bên đây thà cọp bên đây cọp chất nâng nơi hàng đá mua chỉ sai là vì dân rồi cả thua cả dây cả đây là bỏ một cô để còn bệnh chết nữa thì chưa nó còn bán cái đây là đó này còn chết là khơi nhà lại trời hay là trời chẳng tôi mà vĩnh xâm rập nè na để quật cất tham mình lo mình xong mình tận đâu miền cả on số bốn chết vì na vì này mà chẳng á quật còn luôn được nông tô xa cả tệ được nè tô xa cả tệ trong dây tham miền đây là on chết nữa một hàng đào hay sai chẳng ôi từ khi kia này gì sẽ đây quyện nam một nâng nằm ôm đã thạc luôn ai nâng ai lệch ở đâu cầm họ bàn nó cứ chặt nó cuột ở đâu ta cầm họ nằm một vì chẳng á vì thua ở bộ quạt nâng pracha ca sẽ đạp đòi cho chết tục đạn đạp lấy ca bị chán mà đặc biệt những đẹp là mà lọt khơi về đi quạt châu sẽ đạp châu ấy kia như vậy những quạt ở bị chán là từ lưới sai từ đây được bọn anh vậy cứ quạt quỳ rồng chằm mưa cái này ná thế vậy để anh ai tha tới anh dây tới cứ kề nó ngã on sập bồn chật tiệt nó cài dây chắc nữa vài giấc chưa được này chẳng quạt chưa được là vậy à thua pi hàng đá mà sờ lại hơi nó sọp nó một đặt chia tay một hơi quạt vậy cho nó đặt tay một cái đặt đặt kề mà nó đặt đặt kề đòi thua bài nó nhưng mình nghe đâu cặp bất khứ nhỉ mình nghe đâu cặp bất khứ nhỉ thì chưa đến khơi thành chẳng chẳng ban chia ca sẽ đặt robot bây giờ bộ luật hôm nay dưỡng về để quạt đạp hơi mình bên bàn nơi chúng nói chân đàn mua chúng nói trời mua về tới chỉ đạp rồi hơi tới chỉ chạy chỉ bộ cái nào mà ôi hàng đấy hàng kia hàng đấy hàng anh với chân dần dần á ai ta đạp lưng nát đang chân dần chân hàng anh hàng kia hàng anh hàng kia mà
đây xa ấy đây xa quạt miền à cả tệ pi giáng này tù xa cả tệ hay nừng à phê gì cả à, chăn tiề cả tệ nữa nè về thật nơi kháng mục tôi một với một nút ba ở miền thua pi giáng nừng thế nòng cả nạ đây kề dây đây nòng cả nạ kề phải dùl đôi kề bằng hà như rụp hiệp ấy màu nữa phụ kế thôi cá chạp vào ròm từ lư ở đây để kề sầm đáy nông tem bạch giang hay mình toàn sầm đáy được đây bình chất được so về nông cái nạn để kề mình toàn từ lành mình toàn so bẹp nâng tu nị tì này mình hạ sạ chế được sạch nâng về chạp răng thứ cả vì thua ở dương trang này cái trong cái dây bị ấy ở vì mình đây thảm mất hồi không trời chẳng mất chẳng miền phải giao được ở phải giao chẳng nữa bấm lon bỏ kề ta giang na sầm đầy kề bẹp nâng ta chặt kề nâng giang mạch đây hồi kề trong bằng hàng dương vì tự đa ấy đây chẳng đó là về chẳng ca sắp đặt vào vòng đại praja tu sa cả tệ nâng chăn tia cả tệ nâng việt vừa phụ kê đầu cà bật khơi đây dầm rán của cả miền bản tử tại bờ dương vừa biển là thò làm yên nâng khang đam riêng từ luôn chẳng và tòa bị sắp đặt này hơi cực bàn chạy chạy dịp vụ còn nặng má khơi này chẳng quy thì chập tốt như đường phía xa đó là men tên nước lên mưa bị đông nẹn dây vậy cứ từ đường mưa phía xa dây chẳng bị ai khổng chạy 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 bằng hai phía cầm màu tử và nó chạy sát đáy mình men chìm một lúc trong đầu khâu đầu tới thì cứ cứ trong chập tôi nó chỉ thôm à thôi chập tôi nó là bóng đón chập tôi nguyên miền màu hàng đào à đây vì làm việc quỳ khloam mưa sạt trên vỉa rôn chẳng miền bóng đón là bây giờ chập hay sát đáy là với những ao tạ các bác mà chập ao các bác mà chập anh trên các bác chập các bác lại trên trường chập chứ viên chẳng à mà lúc đây khloam mưa đòi bóng đón chập tôi nó cứ miền là thôi này à đang dây vừa đường tô xa cả tệ ai mà nô đại lục được non chăn tia cả tệ với những quan viên đây bên chặt hàng ra rồi hãy cứ lên được vốn này vụ bỏ chặt tới rồi ấy bỏ chặt tới ấy thả xây con trai đây cứ đăng tà lò thì chỉ cần thế mày dân sẽ đạp kiên dễ này đăng tà lò hãy ta đăng tà lò ấy kiên dễ gì từ qua mà phải sai bao bao vừa sam phút tệ tôn rừng vừa thua với vừa sam phút còn bằng liền vì khẩu xa mà nề nắng thả ao nhẹ thằng lái vào ca sắp bài cần ta dân non cần lại để kiện dây sẽ đấy nó mình thả kiện dây bị dây cái đòi su nhẹ thằng lái nắng vào ca sắp bài cần ta dân cầm ao ca quặp chặt nắng mốc hỏi cầm ao ca tô mà nó nắng mốc non cần lại sắp phần tai bên ham cày sắp đi pì na để dân sắp rồi hỏi đâm thao vì mình lo tới chỉ thò mà na thế phụ thôi chôn thằng lái vì to chặt chẳng ấy là na ta ham bạn thì dân đang thả mình số luôn đang thả cọ đang thả bằng phái những dương to chất dương on chất dương của tha thôi tại bữa khơi là kinh dây lo miền bây giờ hiện tức đây bên chất ạ nó mua tân địa chất nó có với cát lá na là hàm bàn phân na cầm ao tập việc cát nó cần nặng sản đạp vô tập việc cát nó cần nặng sản đạp hơi bên đây thả tua từ tam áp bị thoát mà bên na đại sàn nhà cứ cá chạm bò dương chập đam chập ạ kinh dây dây nữa chetana chetasa của vị cát đại a chetana đang tuôn nơi tây bảo vệ cứ việc bầu châu tuôn nơi tây nữa sanh nhát thôi cà chạp hạ bộ Obama đôi chỉ cà là thàn dây anh thàn dây về đường chetasa của mùa vàng tịch tịch miền tây thà pd kê cái bông giấy nữa sầm lê như bọc kê nước một ba tài chị bỏ dưới à sầm lê đại ba chỉ mùa tài chị nó khá là phá sạ thọ cả bạc tốt nữa đại này khá là phá sạ đó về phá xã nâng cao thái về cao tạo lòng đập vì miền thoa mùi tiết cao là phá xã về tần nìa về tần nìa mến chứ về tần nìa bà sao mình đây thăm bây giờ mình đây thật ô thoa là nít để chịa bỏ chứ ai nít xùm lấy dẫn nữa đọc về bạc nìa dẫn cái hạ tập phá xã cứ cho lọt nâng nhầm dỗ lấy phá xã mến thằng này hay cứ mến thằng này này phá xã cứ cho lọt nâng đó về phá xã nâng cao là hỏi chắc ạ chất đại vì miền ai đó khang khăn nó vì ở sài nó cài của khang đấy vì chỉ tu tới chết chất năng vì ở sài cái chòng cắt ta mà dễ cài nó chờ đón bảo vệ nó mà chập dấu sầm lề nhưng mà tới chòng cắt cả đà nè vì đôi chỉ u bồ ma đôi chờ đón phượng để về chòng cắt sài từng pi chứ để bạc nữa trong chất đại chòng cắt bẹp nó vì thà u thọ thành chắc nó vì đột cắt chắc à năng cả thà vết tình nè trong nó cả thà vết tình nè nhộng nhiều người dân bị cân lực nước non bị xa thoát lại là mình nghỉ sắp thoát to từ cả tập tụ bên này hạt tập phát xạ tự chị phát xạ lên lấy phát rút cũng hạt tập phát xạ đây vật thổ phát cái hạt tập phát xạ chấm mộc phát lẫn hạt tập phát xạ
ăn đạt tục tụng một chết thà là phát xạ đó bên phát xạ thôi ca rồi hái về tận nia về tận nia sầm nay giao trong chất nó đại về cho lon cắt rồi viên từng pí nữa vì rốt cắt anh nữa nên hạ tàu về tận nia nhưng vì Obama đôi dương lục đại thì chặt ấy chắc nè rồi đấy đó về về tận nia cắt lang rồi hái về tận nia xa nhà chấp làm lo xa nhà phát xạ về tận nia sàn nhà đâu về chặt chòng cà rồi hết chặt đám thứ tu nết tì chạm chạm nong tì nữa ở miền cà vậy nhảy chứ à vậy đây là chạm ở miền đầm thà lo nào cỏ chạm cứ chạm à chạm ở miền lo miền cỏ nhung được đằng á mền dương dây và dương dây tháng nhung chạm rương mình lo nhung chạm rương lo anh đang dương dây sầu bì tại bờ tu nết tì này sàn nhà vì ở miền thưa ấy cà tập về rương chạm bì chạm nó cứ chạm riêng này nó chạm sàn than đúng không chạm sẵn thái này nâng chạm bò chạm riêng ở ai à cắt thái lo ở cõi chẳng bạn này về để kê chê dương vào tu nơi tì bò xa nhá cứ ban trăm mà chạm nhé chạm tùm hôm nay dần lấy nó thật phải khlang vì ta chẳng mạch chẳng ở toàn chế bài chạy thái bị nâng lo ở cõi cái chê kinh dây mình đây thầm mạch anh ông bèn tu nơi tì bò xa nhá bà dương khơi như rụng với nhá khơi như rụng mà nụng để chờ những bộ mục dương nâng chạm là sẵn thái này khơi bà chạm khơi bà tập chạm bà chất chạm là sẵn thái chạm tập bò bạn ơi ở đằng thà xây miền này tháng mạch lâu ở các ọt mẹ này nó mẹ tụ tị bà xa nhá và ta phụ nó việc cao phụ trên đất giấc nó việc cao trên đơn vị việc cao lương là hạ đối với dương cầm đọt một toán dương mình đang ngàn à trên này tại bà tụ này tì được bọc xa nhà nó thua tụ này tì chăm ta sẵn than chăm ta bòi chẳng tì mình dối lấy và tôi bây xa nhà nó thua ca rồi hỏi về miền thua mùi tiết cả là cái hai thá chết tận á chết tận sắc phá sạ chết tận sắc vi tân địa chết tận sắc sanh nhà chết tận sắc chết tận á chết tận sắc nó bị thưa tu nết tây ấy à nó thưa tu nết tây hai bộ mô châu nhớ nó bản tọa bị tu hoài bản tọa bị chòng cát hay bản tọa bị chạm rồi hay tiền châu bộ mô à nó cái hai thá chết tận á chết tận sắc tuần tê vô bếp hàng của màu nó có một toàn đăng thạc lo có rõ thịt nó trăm tập vào màu nó lo có gió có gió một toàn bàn chạy ít thì chê tà na chê tà sạc nó cả thì chê tà na và nó bị xa thu hóa xây nữa bị xa mai dưỡng ta cả nàng dây chê tà na ọt mên dây tập rương của màu chẳng ấy dây phương sức đầy lanh dây phương chật để chọn đo lao dây nào chẳng ấy nè tế bị tha sành nhá nông nây trầm trớ mê riêng vào sáng phút ọt bình chạy bị lo bị ọc rõ vầy lòi à thom mà chiết mùi nắng trầm tại bờ mồ dầu hạt róm chỗ nòng thả dằng chót xuống đáp cứ về chập đào bờ mồ liền thuê mồ đập về sàn nhà nâng cát lá về miền e cả cát ta à mùi bờ mồ đập về tu nơi tây e cả cát ta thuê đồng và tòa bị bờ mồ chèo lối thuê nừng nhớ nghe ông vô lẽ hạt mà thứ đại từ trường ngày mới à chế tân án với thưa tu nết ti bồ mô châu đập bê châu mà hỏi viêm toàn riệp ở đó e cả cả ta chế tân sắc thưa tu nết ti ở viêm mù thay dòng chót sâu đôi chương tin là bò mà hỏi nè vì nơi rõ đi tin mà hỏi ảo vậy vì thời âm mù đập bê và toa pin đăng hết vì miền chế tân sắc mũi thế này máu thế này chi vì tân tri chế tân sắc chi vì tân tri chế tân sắc nhôm vô đây về xa năng sai thế đấy con nó chi vì tân tri đây cái nam vô thế dây rùa sạp tu nơi tây bảo vệ chi vi tân tây nó còn to pì pì bảo màu loài màu thói nơi gần nừng bảo màu châu thói thưa ơi còn chẳng nhiều lắm bảo màu tiền châu và to máu thưa ơi vì chập đào sẽ đây ao về đấy nữa và to máu chập về nừng tiền châu sẽ đây với chập ở nừng ê cả cả tá chi vi tân tây chết được sạch và to máu menasaka chetasak vì sao mà dưỡng vô tập ra nông nơi thảo ôi ta menasaka cứ mà nụ đây kết nông chùm này trời kết nông chùm này phía sao và nông menasaka nông phía sao thua phía sao phá phút vì mình trời nông phía sao mà dưỡng thì mà dưỡng vô tập ra nông nơi khô tập tập biệt vì mình phải giói với bàn tay vì không vì mê riêng bỏ bóng menasaka chetasak vì thua tôi nơi tiên trầm về về chứ chắc bà đàm về chứ bà tỏ bì bà mô châu xà rê tục viên nâng chắc bà đàm chứ
hay còn mình toàn đăng thạc lo là cọ tiệt à mà là sạc cá nữa toàn đăng thạc lo là cọ tiệt bần to vì việc thôi cạnh chẳng hỏi bùi giáng phá xạ về tần lìa xa nhà chê tần na ê cả cả ta chi vật tần trì mà là sạc cá đã thôi cá rụi hao về nóng ở miền chê tần sạc miền thoa đợt tây cát là xà lành xa ọp màu hỏi nhanh á à xà lành xa ọp màu về nóng bần to vì vậy rồi hãy ô anh ít miền phải giáo à cô xà lành đây của bình chất đâu của trích à tư anh ít ôm cao tê chẳng vì chẳng tây nhầm chỗ lại à nâng kê hai tha chê tật dập thua đại vi ca cho mùi chật vẫn là dương tam mình toàn tây nhung tam mình toàn đi và sam phút bóng cầm nọt bàn hay bóng sầm đây mình dùl tại dương bọc ở đấy về đây chào lúc này tứ khơi như đúng khơi như cô ta lành sọp liêm tứ về lưu ta lấy nước cô đăng ta lo ta lấy bệnh chật mình tì bệnh chật liêm liêm tứ vẫn là con cá nặng để dương bơm vào vấp lưu mập lên với miền bầm bùi nó tơi sải mùi nó thưa ca rồi hỏi hỏi thưa ca nó mền mền đợt mai để rọ mùi hay mùi tiệt à hai chỗ là mùi hay mùi tiệt mùi hay mùi tiệt rồi tràn này chụp mà đồng sân mền chẳng này lươn là há na đô thì dương bong mà chu mà tâm mà đi mà tê mà rệt score bị chê nhưng tới cho mùi này bong mà pro nhau nhầm rồi bong mà pro dân tới vì rồi đúng không vì rồi đôi châu nó sang ta lo dương thằng nào muốn nào cái đó như vậy giờ mình ai từ cùi chọn như anh đi muốn anh đi cao anh đi xây anh đi xây dương cái miếng mặt đẹp lại nhưng mà rồi đi ta lo cả cầu chứ nhôm từng cùi lộ đã màn tịnh mà anh đi xây che prai anh đi châu anh đi hal anh đi ấy anh nam mau muốn anh nam mau cao vì thoải mái ta từ dương bằng một rong của miền muốn miền cao đấy vì miền ali muốn ali cao cũng cả miền lập lập bảo vệ tại đọc về vì lương là hạt năng về dương mình đang ăn na trên này để sờ động bọn tôi sờ lo ơi chẳng hết á nhầm chưa lấy à vậy đây tham gia cùng anh dây nó trong dây thà trong dây vô bàn vô dây về là đại dương sẽ đập nhận được tiền giấy sập đại dương cả cọp chật từ kháng đào môn sẽ đập rứ cả năng thân nặng chỉ kháng đào môn sẽ đáp vẫn á về nông lâm nâng chất ở miền tây lâm nâng chất ở miền này đã bị lầm nâng chất ở miền tua pành nhà chết tự giật đại vị trời màu bị cào chứ vì ai thơ ca ba này vì mình ai về nhẹ nhàng vì rừng lo rừng cào bàn này ca sẽ đáp là bọc mai dân cương chẳng châu được đáp là nàng dây em mưa tầm một mưa tầm một mưa tầm phụ phần nặng mưa tầm sụp đầy cầm hi cầm hộ mưa tầm sụp đầy phải em tuân tự anh à dập dập dây từ mưa từ điện cầu kriệt ba phải giỏi cho luôn tự đáp mình thần đầu tôi cũng khăn tớ tự bạch tự khảm mũi nữa mưa tần na kia dây đó được phải với từ một mọt đây tận đầu trụ bồ từ dây được trên một anh phong thì anh phong tới cô sợ bài chất từ bạch từ roi ca từ bài buồn sập đằng khâu đằng trời roi ca tô mình lo on chất buồn đằng khâu đằng trời ca sập đằng pin đằng khát bây giờ được không hai đầu khâu đầu trời bài này miền tây khác dương dây tham bạch mai dương mình vô chất này bao bình sập đập này tại đó là sập này hai được bài này tiền ban được sập đang ban và hai bài rồi bà công sập ở toàn ấy toàn đằng nà này nhưng đôi chút tập thôi chứ nghe, ấy lộn thằng nào chứ, à đang toàn đắng nữa, đòi về chỗ đáp đắng một đời, thằng nào thằng này chẳng thưa tất cả bệnh chẳng, à đang viện chẳng, vì tôi chỉ vì muốn tham bàn đáp nữa, ông score chật, đằng thằng nào mạch nào lo nào cái đó, chỉ là chật lòm thế này, đòi về bàn đặt đáp nữa, phải hái nâng ao phải chôn còn tự bay chạy phụ còn nào, nước nông mi riêng bao phần sam phốt đó bao phần riêng bị khâu tầng lái thá nẹt tầng lái mình trời pra ca cọp chật non cả nạn sẽ đáp hai con mình trời tu mình nó non cả đáp đài thế nghe từ non sớm mai muối miền vị khổ song lục lục niệm môn tập lời chăng ai và sáng phút bằng non bục hồi sớm mai muốn muốn đào chùa chùa giống bằng từ nà nó vị khổ song tay từ tam rồi và chia tam rồi on từ chùa chùa giống từ chùa nọ bọt đi men từ ngày vì ngày từ lạc hai giống mình vô với những cái này từ bảo thằng nà thằng này giống không mai muốn về miền làm chi nó về đào phơi mà đo nó miền này đào tới chấm muối phong miền chấm muối là tây chấm muối nhưng chỉ là đào ruộng này phơi sáng ngày đại chỉ giá lắm nè miền bên chlong phùng chlong ở chỗ đó về miền bìem bì này nó còn đào tới bị cày bị khâu còn đào tới bị cày bị khâu ở bìem gì cừu nó còn chấm muối bìem muối nó chỉ cừu bản dây chấm muối còn để bìem muối nó chấm muối chỉ còn chỉ cừu đó về quạt nó riêng chào rồi chẳng hạn
riêng chả có đừng riêng chả tôi còn miền ca chế đang khá khá nữa cả môn bè hay nó bị bè ra đang mấy tôi còn được bài cho đi đi có chế thành dây đang bè từ rồi rồi đang thả vào bột mình không chịu cầu mấy dây đang bị khổ xong từ đang hơi từ bị cái đầu vậy và nó bột bán nghị mơ thì bọn lư thì bọn mình nghị mơ thì ai bị khổ xong còn lúc mà mót cho ta đà thôi ai chậm nay con sợ bao quạt con sợ bao quạt nó nơi mềm đào tới cho mùi cừu nó quạt nó vậy tham mà nụ miên sẵn đàn lo rồi khó rồi trời quạt ở bàn vô cừu quạt chỉ thông này quạt sẽ đập đòi cà bị chà ná có thể đục cừu dưới nó đưa mình tầm đâu này chả cần chắc nữa nhớ đừng trời có cốt được mềm dáng mẹ đội cừu anh tha đợi về giống trên tờ tuột này ai kia bảo vạ vạ rồi bèn tới bèn chụp chụp cái tới đâu bèn đá tới tiền dễ đám đấy đó à trời này đây cừu sao nè và nó đào tới cày bị khổ đào tới tam cày bị khổ tới rưỡi rưỡi đào về tới đòi chấm nội mùi cùi chấm rác bị khổ xong lục của chung hôm lục thá nẹt thằng lai à vụ sau thằng lai kinh priem mới nẹt bao tệ điên bao phốt bao thoa bao xong không ai con sớt ta sa phốt bao thoa bao xong không đào về cái bồi ngon chung chung nè priem thì môn màu còn số dây bị ấy anh dây vừa đường tháp priem bị nẹt nắng bóng của prab thà to tới nó bóng đam nhiều bóng dây mùi bị khổ lớn nắng à tham ăn dầu bóng dây prab nhiều nòng niêm dây phốt bồ sạt dương cua đầm nào từ nông thôn đang lại đầm bầy ở việc lưu vàng ở dọc dương từng bục dẫn đó của cái này dương sẽ đập ở từ bài và cốt bài phim chụp này thì chẳng có mang bằng riêng bị khẩu xong rồi mày nông thá mình đi bị khẩu thằng lái mình thả bộ cô na đẹp bộ là xa của cốt và thua và xong rồi thì sao thì sao à dương miền côn ấy bên kia thì sao mẹ rồi ba bộ cô là xa vì bộ cốt và thua và xong rồi con nẹt thằng lái mình trơ trời o nơi không còn nặng sản này à kia thật sao sao mà trời o thì bây giờ sẽ đâm tuấn thì tham gia ý nó sẽ ấy thì bỏ thì thật sao khi một cuộc thoa và xong mình ấy mà lo vào ta cái này gì kinh dây thật sao dương trời o thế dương số bài tới giờ nhầm anh em tới đăng vào kênh dây lo về cái lá dương đăng tờ anh em bộ tên đi tương bài cho tập đại thế vụ kênh dây lo hỏi bây giờ anh chẳng hề mình thay dương bên chất về cái đó thì và nó chụp a bên chất nhầm chỗ lợi chụp a bên chất non cái nào để kề giấy cái anh đang rương đã bây giờ ông thanh đã từng lái cầm toàn trời ó nâng bị đại kê rõ ràng à kề giấy trời sáng nữa cùng giấy lá đã bị bên chỗ à cái lô kề bên chỗ tôi thấy dùng cua trời ó thế trời ó à kề bên chỗ sáng tôi tê sáng cho bây tần giấy bớt của đời còn mình áo trời ó phó non cái nào sẽ đập su thật hại ấy nhớ ha hại đời mà giấy khang đá mà viêm viêm buồn hai ông giấy tiết ha mình đi bị khâu từng lái tụ bây tha kê bồ tệ đề và bột và thoa và xong đài này có bồ đề dài đâu chỉ đơn giản cái đó nè có cầm toàn tôi mà nói đây mình đã còn được cái dây bạc bồ luôn ấy bạc bồ lại đó là bang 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 giờ mà ngay bạc bán đấy như cho mình chẳng hề các ông ấy thời gian này cầm toàn và nhạc vì mình slap đi cầm toàn và nhạc tôi chỉ kê bồ đó lại đó bọc luôn nó viêm sợi lõ có cụ đập sẵn này còn nó sẽ không ai dân dân hấp nhau bạc bồ quà tập đạch hôn sáng con trai con một rồng vậy còn đằng xí con trai còn một rồng thứ thà rằng cho xuống đáp là con trai á tập về cái nào bạn thằng con nó miền kia bỏ con một rồng thì rộng những ai dây tập bay nó nghe thông thông phía trào ta cả ai đo bọc luôn dây hay cứ tờ rồi xà thuộc anh em bộ tình yêu trời mẹ đại dần dần tái lơ tờ kênh dây với những cứ tờ liềm phía trên cứ chẳng à rừng sập đây mình đang ở à rừng sập đây xe nhưng mà à rừng cả nó vót cứ chẳng phía trên kia chẳng đó về dẫn snap này hai bài này bắt đầu phía trên này chẳng đó là bên tên còn là lô tê sna nó cũng biết bộ cả nạn đai và mày nữa dùng là còn một bạc thắng cả nát mà đi con bạn đi bạn nó bạn điểm sẽ đạp đọc về sẽ đạp tới mình bạn nó chỉ ngon dù mình sẽ đạp vào đâu bạn đâu có nạn đấy đây lô tao miền bạn mình lại đây còn dây đầu khâu đầu trời phía xa về trời kia lại nạ trời dây trời lại nạ không dây khó đôi kia làm đôi kia lại chẳng ấy cầu quát bài anh chạy bạc phụ cái nạn đấy chẳng ấy và bạn này nhung nhưng bà giam phút bà ông điên ai bị khẩu xa mà nên nâng pra thua gần nào sân vì cầm toàn phải nhập chạm dương a cắt chỉ cái rõ vì cầm toàn hô phê lê bà ông bà bị mùl hạt mà nên bị khẩu thằng lái đầm nào nó có hạt được vậy bà ông bà bà nè nên bị khẩu thằng lái bà sân bà nè cao nơi đây quên chật quập chật chỉ kháng đàm ở đấy tô mà nó thân năng thân nạng chỉ kháng đào một đấy nữa nẹ tầng lái nâng mật đăng vì sụp phía sật lõi trong dây thảo đăng âm phí à vây đèl ó à vây đẹp rõ tì nhớ ngay mùl hẹt ấy tiết lời mà bật hai mùl hẹt ấy tiết bảo ngân hai tiết
tham mau đôi riệp đọt hàng đào nhau bên là để chặt dương đạp ao pracha ca khăng nâng ca lành hàng đám chặt miên lầm nâng nhung vì thứ ca làm nạp hạ xạ về tân địa sanh nhà chế tân na e cả cả ta chỉ vượt tân trí mà sơ ca vì để chạy hết về nốt pa nhá của ca làng bàn thà đi kho hà đi trời miên bây giờ đi miên bây giờ đi cua dầu đi cua dầu vì tân chẳng ạ tại là về dương miên tân lành miên sọp hàng đám mà đây tuồng về tua che chua nó việc bật buộc hơi chật hơi chẳng á pa nhá mà ai cả làng bàn này à cả rồi khoa rồi tới ai cả thì tập khăng ấy rồi khoa rồi tới tiền cái lại na bông đâu đó tập men tới mưa tới bụng ủa một lần xây chứ à cái gì mà ngày mình từ đạp mình từ vô vì bông đỏ bọc cái gì từ mưa bụng mưa ọt này na mưa vì gặp hột con ọt phải hèm ấy chẳng từ chát tôi phải nói từ bình lô tập tha quên cho đấy trong giấy gì từ gặp lọc gặp lại sau bị chô chạm vào đó mấy cái đó khó ăn trời mấy cái đằng tập bị ăn đồng bộ tân đi chơi vô chơi vô từ ăn nó cái nón từ đâu ngọt thế nghe đó lại nó mà bao vuông cái chỗ thì cao bằng phẳng cái máy dương đại bộ đất sản đất tế nữa cái tay mưa đi sai bao dương cái bờ mạng mưa đi sai dương chẳng cái máy đi sai chế máy dương đi sai chulo chulo nhưng mà lên đi sai chulo chulo trong dây thả bờ nó mà chạy chạy lớn là ở cái các bạn cái tôi ấy thì đôi tầng kẹp chẳng người ta chạy cái cú tích lốt tức pro là đang câu thở thì mẹ đôi tầng cơ bạn nó ấy muốn về tàu ngầm bụng về vật lên nhà cái đó muốn về tàu bây giờ cái tao một sản video về tiệm mưa sau nó bị chạm mưa nó bị chạm mưa người năm nay nó bạn biết bây giờ cái nào mẹ đối dương dương đi cả đâu phải nâng cài được tạm một bấm loạn đào tập áo đi pro luôn tập bạc chẳng mà mai dương mini size che chúa không tận đâu mà sợi ra cả đào sẵn này mà sợi thun này rồi để thà khơi dây cơ mà tính nó trâu tập đấy đã tập tập chuyện tích đọc rõ hãy bật về nâng cao tập tu liệu chẳng á tại mưa tập hạ quạt nó bên chật hói ô tại này tăng tăng khâu tăng trai ta bởi vì bộ đội tàu tây khi trong một plan mai dương lại bay chịu phụ cận lại dân tới cái bằng cao chịu rụp hiệp à khang và lòm thừa lo nó sẽ nhà khang và cả ca chạy chúa nó sẽ chê bị trao bị mùi từ mùi chặt cho khang này khang đó tới ai nó đang cho lấy của tới tam long tới lên score nhiều từ ai mơ từ khang na cái thừa chịu lo thừa chịu ấy dành dọc tới giờ chưa tục đạo tới ai cô tới tam cái từ mà ngọc mà chỉ vật nó tới to con tôi chào từ mình nghe cầm ráo thế mình nghe cầm ráo thế từ khai nái từ nó ngồi đốt nó ngồi à nó tham mâu bị ấy đấy tham mâu bị tụng lọp này cá sẽ đạp nó về trời còn niệm như Buddha sa sẽ nức mình đá ban giờ mê đến bờ bờ bột nó mâu thôi cá sắc sao dù là phải ăn được quả lòi chẳng nghe nhung tôi với nhau bồ đề đầu tây được xa hàng ở rộp ấy kê một khơi dương dây đây chẳng kê một tuần cất rừng lo rừng cỏ thì kê tài tạm nàn dương dân cứ dễ chế nhá đó về những cái đăng khâu đăng trời, tại chỉ bộ đầu tiên đầu tới cái đăng thay mai dương dây lo dương dây mà lo, à thay cái này ai nó dây thoát cũng đăng dây không chỉ trời đăng bên trong. Nhưng bạn miền về khác tới thay vừa mình oan lu cái thoa đấy, cười nhộm trộn mười đăng dây khâu tận đầu tới ọt bán của thay gọi là từ bị bỏ bán nữa. Thì mở từ kia càng đạp kia đạp ấy cũng ở đây ở là từ. Để nhộm ấy mới nhá, còn mình sẽ để nhộm chuối nhá. Nhộm chuối nhưng mà cô đường chưa đó làm đăng dây na nên lấy đi. Cô là hốt nhung nhưng mà bàn của man cái ao của man nó phải đằng mấy nè nhưng mà đây lừa để chè là thế vậy rườn bị chê lên người ta ót cả nát cái ao của man chẳng bàn giờ anh đằng mấy cái dầu một áp cái này chẳng mưa đã khơi mà lúc mai là đem sờ đằng khâu đằng tay cái chè chẳng ót cả nát cái ao của man mà phải đằng mấy mà bên thà vô mới chui ấy nhá, thật cứ dập ấy, chặt phong cầm bên phong, tê mò phong, mà đang chuyển biến ca rồi. Hỏi điền sẽ đạp kê phong nhầm chui cái lôm ruo, chẳng nghe nhầm chui ấy ai chờ trường cho mình ai được nong đạn đây thầm môi hay răng phăng bán này vì tòa biển khnì nhầm chui lớn, chẳng nghe mình thà dược dọc ngay đang biến tật thể bạo phụ thằng na cái đời. Phần tay đang thay cả na cầm lăng ở cửa cửa mà ai chưa đủ hề Obama đôi nhung chưa đủ ai cho nên người tham nó chụp nòng đôi Obama đôi sạt sạp chứ nghe dương sạt sạp mà vô đôi nhung mà phơi phơi này sạt sạp mà vô rồi dương chụp nó nòng tẹt biển đó bên trắng tôi chỉ sạt sạp tầng oan nó miền tôi miền cổ miền thông miền tiệp là na khang chương là na sau khi riêng cái đời về miền chỉ bê trời bên nào trời nhỉ vì chỉ bê chẳng bệnh nó cao đâu cầm lăng được nhé
mẹ từng quỳ uất thấy anh sát anh thông chiêng à anh chụp đấy anh mới bảo ta anh slap thông chiêng anh slap tàu ở miền chỉ chọn nên nó còn nặng này ở miền bài chạy bộ còn nặng nó còn nặng để dương được nó sầm nặng cho mùi về nắng rừng là mỏm của bật này là đài chẳng sờ bài vô ta chấm loại na để dương ai buộc địa bán à cái này na để dương ai lực lệ địa bán của lực lệ hay cái này na để dương ai ruộng địa bán từ bục sắn của tờ chẳng hết vì cô thừa tụng chặt chẳng là vì giống mình đu bài nắng tôi tập ra thua bài mình miền bộ còn nặng ra cả có chất bàn tay à vậy là để dân lo dân có chất đi thoa mà thì à vậy là mình lo dân mình phân chất thoa mà cho anh và tại ca cho chị dùm anh khăn ná không bị ai nhớ ở miền này cứ ta trò tâm mìa rong áo của sao cái này là để dân ai tờ mình địa bàn rồi tới bởi nhầm chú anh quý chuẩn là đi mặt hàng là luôn mặt hàng miền anh ọt ai miền anh nhầm chú ý anh tờ rùi ọt nhớ nghe mà còn dây chân cùng xa điểm tao nếp bị nhông ai dân sạp kia là anh không thật hai con tịnh nằm trụi nằng na đi à nắng dương chỉ Phật Sa Sơn Đức này nhung bị tháp Phật Sa Sơn Đức trong dây thai dương rộp an Phật Sa Sơn này Phật Sa Phật Sơn này mê điên bên phải giàu chứ đó nè tại tàu nó chỉ vật dương lợi nữa và này dương mình ai giàu một bà để bạc bán nữa nó không dùng nó tham ăn dây tê dây máu dần hơi nó cũng miên trong đợt mùi này nhung cua chằm hồi giờ tôi cật mưa nữa thai dương chỉ Phật Sa Sơn Đức tôi đập này là tê dây tai dương cua đập nó đây giang mạch nhớ nhé ta dương cua sẽ đập được cả khăn crowd ở bên chân là từ khăn đá ấm rồi mùi cua sẽ lan vô thêm một đống rồi chẳng chẳng nữa bà nhô mình thật được nó thoa năng tuyệt bản này mai giờ mình nghĩ đâu khó đâu trời cười nhỉ rùa dương nâng vì mình sợ bằng dù nghiệp phóng vì miền à bộ đồ tệ đồ tây nâng cùi chạy chọc phóng nhá vô lắm mưa thì dương rừng chung chứ không bị chui rừng ở dưới nó không để mà nó bị thay dương và cài chết chạy rừng chạy mà ngay chạy ngọt mưa thì dương thang phơ nó bị chui rừng nhập phơ từ mỏng bên trắng vì bố bạn à nó về dọc ngay năng ngày na thì bây giờ lô của bạn cũng chất đây mà năng dây lô na thì lô của miền phụ cái nạn đây rồi lô từng dây thua bạc cận đà bạc thua bạc thua xa xa đâu xong để phép nông sang miền thì cho nên là rừng bài anh phụ cái nạn của anh năng thường quyền chắc ạ nhưng bà nà thả bà sân thì sử dụng dương viên chăng vì tôi dư nâng nẹ sử đạp nâng miền ô bà co tâm nơm ừ miền ô bà co tâm đạp nâng trăm trời đài bà mình dòng thế đòi tâm ra mà hoài được lấy à vậy đẹp màn giấy dây kháng đám trong giấy thả rương phía xa để dương xây vì phía xa bà lê dương bà rá dương vì mình bà trời cực chung chú rồi nhục đó vì dân mình có bay từ bậc căn từ chập từ ô đồng nào của hai trăm tập bịa thì đội bị thà thua chứ nè tại bây giờ dây trái bịa thà thua mà mắt dây cần đá nữa nè cả là dừng dây bị thua mà mắt ông dây sọt thua à nông dừng dây bị thua mà chia rồi nhớ thua mà chia lư lư xây cái đó sao động bóng á chờ dây chờ xây cái đây thà xây cái đây có thua này nhớ nè vẫn là cả này kỳ dâu từ xa cho ông nông bục cô hạ nẹp miên thua nẹp dừa thua từ bậc cọp đồi thua bây giờ chia nẹp miên thua cái ớt giấy bởi rưỡng trang sông thế cái chạp vô tới chấm này lo thế chấm này dùng miền cái đây ớt thôn miền cả rana miền mê ta miền cái đây là đất sâu kê miền chất lẹp bong chạy lệ sân cru là đất sâu chẳng thật miền ca vô đằng nằm này lo cái hạt này miền thoa nẹp bò thoa chẳng mộng nhùm vô lấy phía xa nó dương từng cuối chạp tôi này ta đưa kinh lương màu tìm kinh lương màu thầm mình kinh xếp không nhỉ ruồn nơi chỉ mà nó trở vào đôi thoa ai nếu bà cọp đôi thoa một tuột sẵn ai rẽ cặp hè lên bà cọp đôi thoa sẽ thoa nó tăng lo tăng rõ chẳng bà cọp đôi mê thôn nó thoa lối kế của thoa cháo của thoa viên cối thì chạm tốt nên chẳng bà bà cha na ao ấy lật lo đợi chặt chẽ gần đó mà ai khơi tôi chẳng bán này được sạc xa nó mê đến ra của bọn vậy chẳng cả nàn dây về là thoa chụp tại đây bộ cối cái dây này lo hao mình chẳng nữa miền bị chưa đơn tiệt đại đại kiện dây nông tầm rung bảy năm ạ chạm mưa tham à dây bị cào cào tiệt chìm dây bài buồn vật chỗ bị xa chẳng chẳng nhau màu dương đôi bị thà cầm ru chẳng chẳng u thọ mai dương rồi ta cái na kiện dây bị thà cầm ru bộ cốt cầm ru bởi dương dây bị thà cầm ru thực tế vì miền đang lo tàng cọ nhiều lên cầm ru nẹt cọ cô cầm ru nẹt lo cô cầm ru đây
bàn tay bà kia này dây nông nay thằng mày kia dây nông bây giờ mày bây giờ mai cái tháng một cố luôn nơi có bay chia cùng ru kia rồi nơi chia cùng ru bao kia mới này anh chỉ dụng chốn rồi nơi chia cùng ru bao dụng chốn chọn cào mới ta cái na kia dây chẳng á ta lại vô làm pi chia ta na bao kia từ thằng kia trong dây bị cùng ru ấy cùng ru này lo à trong na bên chia thằng cùng ru này lo ru cái trong này nó có nhận xây từ ta nhầm vô lấy bà cọ từ đá trong bánh dây được thôi làm vật tư phía ra cầm rú bởi dân dây mà mắt cầm rú bên đằng o mẹ cọ tại bờ kia dây thang bờ cô rồi nơi có bây chỉ cầm rú kê nẹ bu chỉ cầm rú ấy chẳng hạn cứ kê cất được hai loài sạch hay không được chạp tôi của hai tầm mà bị bằng đằng tháo ấy thằng sấy đi cầm rú mạnh của cầm rú bên đằng o mẹ cọ việc có bây vô phía xa mai dân cứ chẳng bên lấy cũng chẳng này chẳng hạn nhôm mình có bây chạp tôi nên nó đường phía xa thì nhôm là mầm mầm cụ lực lên nghĩa từ chúng ta thường dùng vô tháo một việc quạt riệp bị dây nó toàn bằng cục chuồng chuối phần thái bữa anh thật lần mới chơi tân à thứ bảy thì mình chọn dây chẳng ấy ai thạc phạt là đây sang dây bệnh nhạt dây bệnh toàn cật riệp bị tơi tầm nấu vô nẹt lá dùl miền mầm lòng o chọn dây phần thái trên dây dây để coi tụi bạn thử thế nhá nẹt lá của bậc cai dây luôn này miền chật miền bệ đồ mất dây tự đôi vậy để luôn chọn chẳng tại nẹt lá tiếp được việc đôi nẹt đạnh đạt nữa chặt nó đang dây thắm bệnh đang phá cây ta bệnh ai trồng dây bầm non lo sang dây không tận đâu kia thì coi đã bạt rồi tọt em toán kho đã bạt rồi nhớ nghe nhưng có bảy mươi bị bầm non bọc nên nhung cùng bị nhập chặt tôi bị toàn sáng hay tiền cái nam toàn quậy đế trên để cuốn thoát mà lại là ô nhôm mưa khó khăn điện mấy tụ bảy tầm mưa đúng khó khăn điện này nhôm hàng lơ qua thác cầu là nhôm tha thoát nhôm chuối để bán ra chẳng chuối ở châu lên nó cầm cái câu anh nhôm chuối còn sọp nhôm không biết nà nhôm chuối chứ mà nhôm chuối nên là cái còn sọp còn hồi tao dậy đến con deal LP à đặc biệt con trong châu crom kì đặc biệt mà ao châu châu được câu về giang tiền chân còn mua mai còn vừa là tê vừa là hụt còn cả đây thôi ngày nào mà nhôm anh chụp băng niêm đó lại ấy hai con láng tóc mù đường dây thì không trời của mình tờ tôi bị trong ngày giống mình phải giỏi gì toàn vui xâm ra nó nhôm mình chia sẻ phong trào cho mùi nhôm gặp nhôm lạt mình thả hoặc lại hoặc là làng vẫn sân lũ lại thì thế ô dây dây mũi tiết nhôm mà rau nực thành dây đẹp bằng lịch từ trong dây bị khmai dương mũi tiết những dương cô sau đây bị khmai dương bài tới nhôm được bị thả sòng côn đang tọp côn nhôm sòng côn mình đang tọp côn đó bị thả sòng mũi lên bài thả sòng à xong nó khmai dương dây bị ca lục ta ca lục liên mà hai tờ xong đôi ta chừng chụp bẹ kia chứ chụp bẹ pram quán xong tờ quỳnh xong pram rư xong và mỗi bị lục tờ bạc vì mà nó bò nó bị bật lạ ta hồi đôi ta bật lạ nó phải mà mệt đôi bây giờ chè tập tờ bị lục bị lơ nó hai tờ xong xong dây nó cạn đây nó cạn xong còn hay côn tan dây đừng côn xong bao nhiêu đôi ta dừng lùng tật cặp bông ngọc quay quay những cái màu bị chụp ngay cái khơi như là nát cái khom lột tật một pro một chuôi gì đợi cái đây một tròn màu bông non lo bao thế trong chuôi cho vật dưỡng cái mềm pro trong bàn ấy là cái nát dưỡng ta bàn chuôi giờ cặp bông lùng tật là tật bom vậy màu biển đất đấy bàn chuôi đợi bây giờ cho bác thanh đi chị bông non lo bao kế hai tật cùn upaka đã bao kế để kết phơi một lưỡi dưỡng bàn mềm cồn thoi anh tham gia cặp bông dây pin upaka đã cồn thoi vì chỉ được chơi trong dây thanh đi cứ chỉ côn rồi bỏ kế hay sao bây giờ ngày cái ban là bom tình tôi ô ngày muốn được khơi bom bàn chui nhóm này nhóm chun pram pram pon người ta chun mà mơn chia sạc côn đã bày song côn bom nay bây giờ giấy peta song song giăng bàn tay chặt bao giờ bàn song thêm ấy giờ khi mầm non từ lúc ấy cái đây là bỏ kế bạn đây sao lôi bao giờ nghe bàn tay màu bây giờ chơi prà tự giờ người ta song côn từ giăng á đẹp lắm chẳng bạn đẹp lắm tiếc đấy nhung on chẳng này
bề để quạt xong cuốn quạt xong mền ta đôi cồn cồn là giống ngày trôi cho nam quạt một thứ bồn và chạy buồn một đó đọc về quạt toàn thứ quạt toàn là chặt đi ảnh toàn bàn thợ ấy mài xó toàn bàn thợ ấy mài xó mày ơi trái thì mấy ông toàn bàn thợ ấy xó hộp bài hộp tờ quạt chầm mà quạt chạy kê quạt bơ khóc trời đầu cụ tờ cò ơi chụp vẽ quần mái cho đó nè toàn bàn thợ ấy xó ra bà xó lối thơ mà đó là phía xa bụi đấy nè chừng này buồn pram liền thôi bọn vợ chạy buồn mà đó sao mà thơ sẽ lại chặt mà ô xong con thơ bọn xong con mãi mà chắp vì ngày nắng tới con mẹ rõm thả con lên chỗ chụp vẽ nắng mẹ ở đây mà mình chào nhộm nà đấy vẫn chẳng này miền chân tăng vì ngày con bàn phơi bọn vợ chạy buồn ấy bọn con mò con mẹ rõm thả con lên lên chụp vẽ ấy nắng mẹ thế đó không dù lên chụp vẽ ấy nắng mẹ thế đó cứ thả đôi chỉ sẽ lại không chất á sẽ lại trong thả chắp vì ngày nắng tới mẹ cũng thả nhóm bán thơ ấy nữa mẹ xem xem không thằng trong bàn thế ấy nè mẹ rằm thằng thơ rồi giáo sập cục bồn bị chạy buồn luôn tập bị cục bị con á mẹ khai hành chồng cũng được là mẹ này thằng quạt bờ nó quạt dâu từ lúc ở vậy đây mẹ ta bị đa chầm quạt đây đây là thật lành đại bài đời tập mở bộ bàn chín năm mưa thay sập cục quạt thơ bồn bị chạy buồn đó mẹ rằm thằng đọc nơi côn bò mái thơ bồn sòng cồn nó cả sòng nó sòng lên chả bị ngày đồng tới ao phía rẽ mày ở từ lưới câu ôn à của câu câu này ok chứ nữa mày ao tiếng anh mày ao tận đấy nữa anh mày ao tiếng ao cô của mấy đâu bị mai chậm mai tới chẳng á thì chưa đơn đọc đọc luôn phát đã bơm một toàn bàn phớ nữa còn vô thay đẹp sẽ đọc thay của nơi cái bẹ mày chết thật là chặt mai cày chặt mai mai dây đây là mình đang tham bệnh hiện tội hiện tội anh cho mà thấy do anh chụp bẹ còn chẳng á là lời thơ mà đồng phát song mà nào những đặc lan chẳng nhung đặc lan à song cuốn nó song mấy nữa lắc con giống này mũi tiệt cừu sai thì anh chạy đằng những tới chạy đập bị cừu tới đầu xì miền bàn đó là cười ô lục cừu và lời nhom miền bàn ơi miền thù thì ơi nhom chôn lôi đọc một hơi mơ là bay song cuốn lục cừu về mình toàn bàn ao miền rom thạ đùi thế khởi cừu cừu thì thấy anh thì bẹo hồn anh mơ mơ bị đầu xì miền bàn định toàn khởi nhỏ anh sao chạy thằng miền rom chẳng đôi chỉ bẹo cừu vậy mà kia đó là giờ lui giờ cạn chuồn cừu đi dân mà đón hao vậy đây sao tự lại cừu hay hao vậy xong đấy hay xong à xong nó chồng mẹ nó xong xong cho bẹ môi xong môi cho bẹ pi xong pi phía xa xong này mình cua prà thì nhung cua prà bị thà top quần đừng prà bị top xong nó kìm kìm dây nó cả này dây đầu xì lúc đôi thà chạy bọt chạy thế xong là bên dây bường côn dương dây thà top quần bạn trâu hai giờ rong bao dương ở tới tam luôn đài tọp mệt nè vì thà tọp con trong dây thà lo bao kia nơi thà lo nó bị mặt rồi nè vì nơi thà đoạn chất bao dương nữa bạn thấy nhóm chìm mình úp miền hệ để ao tập bát chìm mình úp cái tàn nhu cất khơi thà bao bàn bàn vừa lo đặt từ kia bình thế đôi mình so mày so có vừa tới tay tôi tọp từ bình từ đòi phép chia xa mày để cam phép xong cua con đã chặt đằng côn vong tới à nâng cái thà tọp tọp côn mẹ vừa pro chọn bàn ấy bàn tay nó khơi nha với cua thành trắng bờm bàn thứ nhất định ngoại trận nên hà thứ top côn nhung mà nó top côn cái bàn top từ top mà bàn bàn ở từ đường sau mùi lục pi pi lục bấy nè bàn này à vậy đây mà chọn giấy nó hai bàn trời giấy chẳng buồn nghĩ bánh tết sna bồn buồn nè buồn lâu mẹ buồn nè là vì giống có buồn có bàn lực là vì mày giữ miền cài vô thao từ côn bàn buồn xong côn mày ơi chẳng á miền chỉ bầu từ đầu từ bạc ấy cô rút luôn này bởi bàn cầu buồn ui bọn bọn miền ấy chừng cầu buồn thì thử bọn thử bạc đang mang đó là hiểu chưa thử bạc đang mang đó dù gì lục ta ở tại bàn cầu lại chỉ bầu bốn người ta sẽ lạc chân nhưng mà được bạc còn chưa lần chân này có thà cầu buồn từ song quân quạt mà có bàn bạc đặc biệt song ấy tên nhóm ơi là thử bạc bạc đúng không là thử bọn bọn đúng không cầu nó tiện thông ấy đúng không lục bạc nó bọn nó bị tiện thông chất đấy này là từ song dương ba này cụ thò dần khơi kia dần cái cả hai kia từ đó đã kia mà gặp liền á chặt tôm mà đỏ nữa vì khi là na muối từ thơ mạch ba này cũng bị cá rồi rồi vì cá rồi có bị lột bạch từ dần á vì miền nam muối từ tam hà vì một cái nhớ một cái chục a sân từ lọt thoi cái xa cái sát mảnh lục sân ở miền chẳng này từ đại giêsu ở miền từ thơ là từ lục liền ở trong bán này quạt chặt từ cỏ kia từ dần á giêsu nó quạt miền đại quạt và chặt hà thế này មានណាទៅសងណាទេញោមរឿងបាបហើយនឹងបុណ្យមានណាសងបាននេះប៉ុន្តែខ្មែរយើងច្រើនប្រើពីរខាងបើបានកូនបួសណាបានតបគុណម៉ែឪបួសតបគុណម៉ែឪគឺចង់និយាយទេ
khi dòng dây ta bực cô nó bùa tư riêng sâu chạy đăng lại gì mà đủ bên cô nó thó lên ấy nâng nó khơi đo mẹ ơi cha ngất chân mà đang khóc mà đang trời ta lọp màu vô mẹ ơi tiền qua ta đọc lâu trời bằng hai vì khóc bị trời non ta đọc sao non ta đọc tiền khi ta cầu nếp bùa tọc quần mên bùa công ta bàn cố mẹ ơi bàn tư tỷ chẳng á cầu bùa bạp nó mà bùa nóng này bạp nó là bùa tọc quần này bùa bùa tọc quần bùa hỏi mà thôi bây giờ làm bây mẹ ơi với nhá anh là buộc tập côn dây dân trâu nhung hãy buộc vì thả xóm dương mình dây tới vì mình trâu thì bị thả xóm bàn tay men ao tập buộc hai dạng tập côn nó đấy nè là buộc chui luôn ai bán đấy dùng tập luôn màn dùng tập luôn ấy bán không thì dùng mẹ ở mình vì thế nông ca chơi mẹ ở được cái sản phẩm này vì bộc lộ cái tài nhú nè bọn tháng nè bà bộc lộ nà miền trọc sầm bạc ai mẹ ở trài cùng tha lối đây sai cô của bầy sống bầy thân ái chưa bởi chìa bán ai mẹ ơi từng cùi lượn và lặng bầm ra có đôi cam một con trai cho ọt quá rồi sẽ nằm nhắn nhúc dưỡng chìa bởi chìa lượt đồng con cô lượt đồng con mẹ ơi bọc luôn hỏi sỏi sọc nóng sập bạc chìa bởi chìa nó mùi rồi sẽ nằm mình đi bị khâu tầng lái ca thơ bẹp nâng á mình chung mô thả bán tọc con dạng bình lĩnh kì ta ca tọc con bình lĩnh chung mô thả trầm trái tọc con bệnh mình đi bị khâu tương lai tôi nhiều với nhất nè còn là bọn này ná câu này ná bán mẹ non mẹ ở từ đâu phải từ đâu bấm lư quạt quạt ngật chân quạt bạn đang không bạn đang trách bạn bấm lư quạt non mẹ ở từ đâu tiền non mẹ ở từ đâu sờ ở bụng mà này mình toàn chết đạp thó còn non ở từ đâu đạp thó mình qua sợ bờ đó còn non ở từ mà tiền sẽ phục sợ bờ đó bạn đọc sẽ đầy lo mà ai rừng bài tận nông trong đấy thơ tam mà tập hiệp từ bộ cô nắng ở bán và ông thạ chỉ nẹ tọc quân phục vụ đại men bộ nhóm xã cần bước chia chia một nô bà một toàn miền cạn đang khổ đang trời tế dừng hỏi bài ở tận nông chùm này tất mà được một bộ nhóm nhưng mình ta lúc gì lúc ta lá cha của phần bé nó phần cầm quân chiên cầm bao sấy tay một tay một ao ta cha dụ hà sắp bên nước đa đâu sấy tiết dễ về dụ lăng hà được hạt một hạt tre hạt mà sáng được nơi từ đầu prochmo lên tiền nơi có bọt nước hạt này tiền cũng cô nói trọc tới vì mà tôi bấm bố ca một cuốn bọc quận đội miền dây mình đã đầy thay nó nhiều mình đã đầy thay nó còn môn dây bạc của thà lụng chạm để cô nói tần na à, khởi mai nó lệ khởi mai nó mình sắp còn thua mình ai dụ bài sắp hơi anh đặt cốt phải cốt sắp tới tiền ngất che tật tiền cốt và bố cốt mai thôi thì sắp thua ấy chẳng hạn nào sai ắt ao đi cái châu sụp lê cốt sắp đập về cọt nó toàn nhom cana pe ngày mối cọt tua giờ mối cọt của bà thọ đạp từ rồi từ giúp bị con đạp mình chụp tê màu pin to cũng đây đây lư từ chạm thọ đạp ở cana này oi o là cái thằng mày anh lạc đầu thằng sọc đập về ngày mối bị ngon bị mày đạp thọ chụp xong chân đập về từ lọc mưa tam của u từ lọc mưa tam và lọc chèng với khơi mái cũng lên Facebook có biên Facebook bọc quạt đã rụng mình đây quạt chạm chấm bùi khné quạt đã đập tất cả lòng dây bường phải phết nhớ nghe dây bường nhai khné quạt đã dụ bài tại hai hay quạt chạm sai ăn thua lắm ở câu nữ cao cao tới đang bay vào lòng cầu bà mai ở cha từ hỏi câu mặt bàn này làm quạt ở từ đầu phải trở thế nữa bài tập nôm chấm này ở quay lại để dừng rằng có quân quạt kháng với sao từ bốn bốn quạt tập nó nhưng bạn vào tháng đi mẹ này mẹ đi cả tập quân dạng bình lên nhé, của bạn trong ao tại đây sọc lưỡi cái này anh có bảy từ đầu non quạt từ đầu lư phong nhung vô là nhà đang giả thả tập quân với trai người chồng dương cô tập biên bập thoa mùi ngày chiều chân làm chẳng á chụp chụp bóng ôn chụp bài chụp tập mà nụ cha mà ở nước nào sao tập quạt chặt tụt thả đô chìa cảm bị thi happy birthday rồi bỏ bộ tê chống á phụ kê mình bộ tân nạp hiếp nè chụp bùa và bắt thua bảo kê nông ở đó ngày nông cái hai câu hai cái mà cái hot ấy ở kia bờ chân cái miền ăn bà sàn chân sàn này bảo kê nông cái thơ nông giang cho chồn ở từ khơi áp bị bờ đê nó cứ cái đăng thán đi chụp vào bắt thua và chạm chết ở rộp ở từ khơi còn mà ở ăn bà đang phải chân sau bây giờ vốn của cái miền này để bây giờ với cô thằng miền đang ngồi đây với mình khâu ấy thế nhung cái khát bảo man chụp bông ôn hai mình nuôi cha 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 mà ở bọc luôn phong sạch như tăng màn của ông mình đang một chung kia chung ngân nạp chung bài chung tật sửa phía sông tu dạng đó cầm học hồ chí cầu sao tật đó quạt có bởi thơ bài nó cực tật tế hát nè
lâu tới chưa tập luật á đôi ta sai còn mà chứ lo mà đặt khác tới từ thứ con cháu và bạn nàng để thứ và tới chỉ vào và thọ vào giường vui mai dương đó tin đang tập miền đang tập thì thật mai dương cứ chẳng mai dương cứ chẳng đôi chân vì mình cháu còn mà chứ chân mình cháu đôn ta và cái gì từ lại nào có sai này chân đó tôi chỉ cro bạn nàng thôi cứ tới tập miền mọt chỗ này là về dương tới nơi ở rộp tới nơi và đang tới nơi nào đó đó nó sẽ tự mày đó chỉ vào và thọ bọc mày cô tập miền mua để nhung làm bay mà nó bây giờ xa phụi xa chứ vì mình ạp xe thì bạn đại dân cua miền mùi chẳng hạn là khơi nhà trong của vua mình phải lộ lộ được nên nó của vua nẹ sợi thường chẳng ở quận tàm cái này của mày mà cái tàm thư chẳng nó thư cực tổ tiên mình tệ tàu lộ bấy rùa thường ngọt còn cái này còn ấy cái này còn nóng tớ của tập mà hộp chọc ấy cho bài dây rồi đi đi đâu cái này tớ mới dàng đấy nè còn mày giống như mà đó đã ta có vô đã có bài cái tròn thông ba bạn rồi rồi pro nó đầu tiên ra lạnh bàn thật để con lại rồi ngày nâng họt hai bàn ấy một vinh bàn ấy dùng dùng chuối bàn họt đúng không bàn ấy dùng chuối anh đại bậc kia này thưa má số bàn ấy chế thả số bằng chuối anh cầm nhanh vật một lúc đây chế ao ấy là ná một số về trong mình xong tôi tòa dưa đường chạy lấy đo kê phải trao nè đây đây cua suối thời gian bạn ấy đây ngon nó lại tạm bạn phải giỏi lại đây biển kê ao ấy ao đây bạn trồng mấy chú đuổi anh mà đục vật thần này nhờ nó được số ghế cho mình xóm cái ao của ma nè chú đuổi chú đuổi anh là xa tọt mới thà má áp ao chọc xiêm này lộm cha chui bẩn chúa lộm phi mù là hai đại vị khô sang bẩn tụ bong chỉ bò phong bị đam lói chỉ bò vẹn biên bẩn tụ ấy thế tiền việc mẹ cho nó mai chột chột đi khnạch mòn như thế mai mua vị khô mà cầm cháo lui chỉ bò lui tới bờ mồ tới mà con tới hoa linh là về à mà tới chập bàn cháo nó bờ mồ vô chỉ bò mà chạy lui về mà đó là mù châu này lâu tới đó rồi giờ na bò con na bò phong ai hãy hùa cái này quên bò lọc ào luôn nè sọc có thể đưa thấy sao mà nạ có điểm sao mà nạ con trai của bộ này thật sập xa sợ sợ mà thị bàn nhà in cát mới rồi bây giờ chỉ vợ bọc luôn mình cho nằm không cái thay nhé lo là chỉ vợ bọc luôn ai riêng lên luôn mình cho nằm không nhà khác nó có cho nằm lần này nè lần anh lần kia lo là chỉ vợ bọc luôn mình cho nằm không tôi cho nằm thoa a sấy một phạm nữa sọc cái thể đưa bàn thì bọn của phạm to tới phần tụ cặp chỉ vợ phong bị máu thấy máu chạy lại chỉ vợ nè ở Việt Nam thằng bò dương bò kia bò dương chọn dân tới Việt Nam bò dương nhá bò là bò dương mình Việt Nam mà chọn nó của Việt Nam chỉ bò hiện nay cụ thì chỉ lòm nên là mấy loại chỉ bò thôi cụ chỉ lòm nên đấy từ Việt Nam thua ấy chứ những cái thằng rừng cái bầy cái bọng đằng vào cái thằng đằng rừng ấy là xin chỉ bơi từ xóm đã sọc áp này anh đang mua hai bò viết tiền nghỉ nghỉ đã nó mình đây tiền nó đang ó nhôm nó xua thế này mẹ cà rà smart bồn nôm sách đặt cam pia nong vị thị bon kha ta ai từ rồi đại thế để con ao này vật phong tiền má khơi nó kêu cô sụp hết đừng dây đường đặt cam pia đặt cái nào bao lục đấy nôm sách đặt cam cái nào mình đặt cái viên nhôm đặt cái ở thì nôm sách những cái dây thế mà dây của bọn tết chạm bơi nhôm cất đặt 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 dầu tam cũng rung chơi, được từ chia đã được từ ca vào nó và phút on dướng á, mình toàn bàn tra đắng á, cả chỉ bơi mình ở miền cồn mùi, hay cồn nó cứ mình nuốt sông vạt, cá riêng sâu, riêng lồng phum, cừu chòi bàn, chơi online, đã riêng từ sọc kê tiết riêng lái nào cũng chơi lái nào cũng chơi, lâu đó cừu thôm thôm nó lấy hiền và riêng này, rồi cái với, rồi với giống này sọc nó ăn nó bơi nó miền tạo bom cồn phụ nè tổng hòa nóng chạy miền tìm phót đấy rèp chạy cái bút rèp chạy cái bút nè sọc hà hà ta bỏ nó thời điểm với phụ lộn chạy oa thế chấm này còn nên hai ta sẵn mình chọn bút ấy và là hai ta rừng chọn bàn chẳng này của tờ tờ đó rèp chạy cái bút bây giờ thỏa mình lúc bạn đi xay cái bút đại tất bán tức chì rèp chạy cái bút đại tử một bạn đi xay nữa rồi phải bàn chìa bà chạy cái bút mình đất đỏ ơi nè mình mơ quên nhỉ nè con nơi nông tới nơi nơi nơi
dụ lô lấy cô bà đệ nó biến tới sạp thả nhắn cho mẹ sọc của dô chị ăn dội đọt tới một tầng đọt đọt một tầng ấy cô cháu phe cháu ấy nông tầng nó về phục nó bắt con dù với tam xua rồi cái lại riêng cái lại xấu đăng tham riêng phục nó của màu mà đó thì bà thấu bàn tự buộc lại chơi của cô bà đệ nó biến mặt thôi à lò lại con về của tực này à chè là nâng cầu nâng khai chơi với chơi của bột nâng phong à lò lại cầu nâng phong còn mình đang bàn ấy bố chế mô cao kê chẳng bàn ấy chế nụ sao vô đi tới cô dô à cà ma bọc luôn nè nâng cà ma nâng ấy đi tên nạt kê đúng tôi chụp chụp đầy sạch mà vô một câu chơi của nụ hào tự bẹt ca mà bẹt ấy nâng vô một đào thì lừa mà cà trào mà cà cuốn nâng bẹt đào tư phơ nâng bẹt phơ chọn bàn ấy tới bàn tay phơ phơ rồi lật đọc hốt chặt tổ thạch chỉ cường bầu chia chắc vì chỉ cường nó o môi bầu chia đầy o chấm buộc con nó thọ bầu lục câu để ban chia về chơi cái bút nhá nhá mà giang tới chia đủ sai với đi nặc đo lục câu phong đặc biệt tập lọp chuyện mò đặc biệt phát sang bút dương bàn thạch đăng này phím này cả chia về cái bút o dương này lọp bên cái bầu chia o mà đong đợi bạch cả bạch ấy nó o hôm nay tham đi về khâu thằng nái nữa cả đại nữa sọc cái rụng bầu chia dương bạch ca được con ông con phải đi xây mà đông đi nó mình mới chưa được chạy đón đi nè dương thọ ban thơ cam biết đất nè có ban lưu được đất nè thầy dương thọ thơ ấy dương bôi bèo chơi cái phút bán chia cam bị oi phò môn này sọc rụng bầu chia dương bạch ca nó ngay điện mệnh ọ đi nè sát tầng miên hết nè có ông của bạp lưu được đăng tay dương ở nè của trong ban kệ đai của tam tam cái này của bố nông sạch nè bốn này tới là thứ bốn nó thập bốn nó ban bốn nó đang bốn có thể đang chui nào cái thì bà phềm nó quật với prusia là nó quân chạy cái bốn quật chốn vậy nghe quật hiện trong bàn ấy bàn tay quật với đòi chặt bẹp nó có cao chỉ có sò tại là về giường đấy thợ bạc chơi đơn với ôi sạch cái rọp chơi đơn đã mà còn đâu ta dù mà bà nào mà quy rọp bỏ cứ vừa tới đây cam bia rằng lại bàn ăn nhau lùi kề rằng hơi thấy bây lùi mà tàu cái bên lề đồng toàn bán rồi từ quật từ bốn sạch mũi sẵn đặt cam pia còn là pu nói có đi mà đặt nó thật bạc từ đặt men vì mà ai có đặt cam pia sat ba cự ba bon cự bon này là sản bài dương thưa nó miền bắc hai trăm tới với ai cá chiêu của sol làm nhiều này hay của sol cũng ai được đặt cam pia đây của sol bớt dần chỉ bị cạn mến có mà ai được đặt cam pia đây còn là thằng của sol nó chỉ là oi paul chẳng tới đâm na chỉ vật bò dương vì chỉ là ruột đây của sol chẳng tới lô đòn ngày mùi tới của bọn đi say miếng trà đằng tới à hao sẽ cam tới bạt tử lấy bàn tới tu bạt tử ai dây chẳng bàn đó lấy bàn đằng cho nhôm mà tham ăn dây mau quên ngay đấy chạm mực về cái đó tiền hỏi cứ chụp chưa đấy lần poli nhôm mà sạc lia lụm chưa